Tarlum had Ciorcal comhrá in Leorlan nua ara. Sinead. Agus tú haon cahastu. Gaeilge. Mr. Ryan is as inishfadame. Agus an bhfuil tú as an imach seo. Ta. Díochuid is me se Ellen is as nua áireach mé. Tá imimecht ar áhas bhí mé leirs le golóir daoine anseo agus tá sé gohíntaach a bheith ábalta mo chud Gaeilge a chhlaachta. Tá Instagram Gaeilge agam inis darb anam Gaeilge Ellen. Sinead a charja bhí sé sin aonanta jazz, bhí sé chojas Lord le daoine as go leor áiteanna inéireann agus na stáit aontaithe, sin píosa bug de phobal na Gaeilge i nua ara.